Stress la khaya uyayish ngazanza amehamba la khaya. Uwe wena utikuzukele njengoba udla webhalo lokudla ngabe kuyini ngiyafisa. Emamfundi. Umfundisi wabanje hlazo phela na. Tiyuka yiwala. Yebo. Angizwa. Hamba ke nawe angathi abethu ukuthi manje ke Pastor Bear akababukula bagcoka njengayo mayikayika. Pastor Bear ufuna amantombazana ngathi uyamfuna. Cha ngabe ufuna Pastor Bekathi umuntu uyathukuthela nje kufuna somkhulumisi. Wangifuna ngabe ufuna Pastor Bear hamba kuye umlandi. Okay, singiyabona. Uyachaya ukuthi uyabaleka yini. Khombisa izingqondo. Yathi nje utelelike kahle demnenje. Yabona. Ikhaya kujabulile abadala. Ubanjwa ngileshone nayo. Njani? How was your day? Alright. Msebenzi? I knew ukuthi umsebenzi awubamba usebenze kamnandi. So what's the plan for today? Okay, what do you say about us? Ukusetele bengicabangile. Ngicabangile. Ukuthi nje ngisesaba umphilo. Usaba uthi nani? Ngasibanga. Ngilabanye. Ukubulala for what? Wrong so. Cha. Balo somolo. Good. And you deserve it. Don't you like me? Wait. Don't you like me? I need an answer that is gonna be straight. Yes or no? Buh, ngibongiboni kahle. Awuthanda. Ngiyathanda ukuthi nje Masaqhubeka. Ngiyithanda. Ntombi emhlophe. Ufunile kamhlungwana. Indlela yekugela yami. Okay, no, that's a session. I think we need to go and get something to eat so that now to end public. And are you comfortable with public? Angifisa ngiliphithi kodwa. No man, Assam. But I'll do what's best for you. Yabo. I think ngifuna ukuthi sithinde nawe. And I've got plans for you. What's happening? When? Time is gone. So hard. When? I want you to. I want you. Ngabona nje. Come on. Accept. Athi mina ngiyakubona konke lokwenteka ngibona ngazuthi la khaya sekude direction kahle.
manje angathi mina ngifunga sile stress siyangicindezela. Ish, maki. Abona timvulo tendawo ade sido. Ngixolisa mntakethu. Mina le ngicabanga kunye. Ngiyahamba ngiya eSonfeni. Sengikhathele ihlala ndzawonye ngayeSonfeni. Nasathana ngihlasela kanganje lamadimoni ngilokhu ngayeSonfeni. Ngiyathi kona athi nginalo stress. Kodwa angitendi. Yini? Ajitolo ngomngeme ngisesonweni ngumfundisi. Manje Libandla lonke langijekela. Lancagana nami. Bathi la ngubona konje make ukuthi ukhona wena solo seceleni kwami. Angifunda mina. Angalutho nje esonweni. Bathi ke ayilela alomfundisi omanyala. buka ke ngoba lapho ngiyakhona mbamba. Abona ke la usumanyala khona. Ngilami mina ngiyakhona. Sengithini ngo unatha tshwala? Uyajola? Nongene livese liyakwati unosiphathi kahle. Ngiveke ebuhlungu na utawufika ukhanze ngihleti nemumfu lomcoko usilethele into inzaba leti mnazi uchamuka uthi manje advulanga la ketini Vulwa ngalesikhathi la. Qhamuka. Utokuqhamuka ngokusimemethela. Ungiyekhiyeta lapha eketini ngifuna Khiyatani. ngiyisa imoto ukuthi imoto leta Khiyatani ubuya nyalo ngalesikhathi. Kude itawulala ngaphandle ubuya nyalo ngalesikhathi. manje phela ngikuvulele ngifuna sikhiya Siyasifana usithola ubuya phi ngalesikhathi. Ubuya ku. ngihlule yoma Ngokuze usithole imoto ulala lena la uqhamuka khona noma ujike nayo wena. Ngeke livule igede leli. Ubuya nyalo. ngiyasebenza Usebenza inya ebusuku. umsindo Wena. Sivona. Ngeke usithole sikhiya. Tawulala lela uqhamuka khona. bayithathekele imoto yami utawubona phela Donke ntoni? mani ngicela nginike sikhiya sesekete ngifuna ngenza imoto Sihlala la kimi. Sihlala kimi. Sithathe nabe sila kimi. Zelela kabi wena. Good luck hamba usifuna. Okay. Ngiyakufa ke utawubuyela esondweni lakho. Sale nawe yongikhuphela lithuni. Njengomfundisi. Uba lona umbulele ngihamba. mina sengagobhela lithoni. Unothini phela. Athami uhamba lesitha sami. Kahle kahle wena usesenguye ingcomvu yakho isesephelele. Eish, amade. Mina le ngutshele kona ngiyakhona ke mnele kaSathane. Ngitsiniwe leti imvo takho lotendako hleti nemfulo omcoka lapha ufika utsakiwe upheza umqombothi uphezana nabo uboshiwe imvo nje le useless lengade singidasi kwendekeni ngawo. Sengikhathele stress. Kude nje lokulunga ngokwalapha ekhaya. Ngokuhlala nalapha ebaleni ngingade singenda ngiya eSonfeni. Ngitsiniwe ngo. Sengibeketele nje sekwenile. Hambe kahle sondweni lakhe. Ade kumele ukwade tsinami. Uhlala umedeme tsinami. Ngithathe. Angulahli kumanele ngutshela kona ngiya eSonfeni ase udawuti bona ke wena naleti imvo takho leti kodwa nje ungangifaki futhi ungangibhanzakali mina ngiya eSonfeni sala nalobo bakho Okay, bye bye. ngitsiniwe ngona Baba Nkosi. Ngonile phambi kwakho. Ngona konke. Sengijikela ngumhlaba wonke. Umuntu bekakusebenzela. Cela umbuyisele enzaweni libongena yona. Ngiyanxusa simakathi. Ngiyanxusa Nkosi yami. Ish, amen. Jikela umfati, jikela ibandla. Kude lokuthatha njengomuntu.
Ngathi wayi ngibuyele lapha ngivele ngikhona khona. Ukuthi ngibangihlupha ngizongakholwa. Iyobanjwa ngileshone nayo njalo ngabo lesithathu nase kubumbene insimbi yesiphohlongo nzambama. Ukuthi neophi makwakho. Iphindze iphindwe ngemasonto nase kubumbene insimbi yesihlanu sihambaba uze ungaphuthelwa. Iyobanjwa ngileshone nayo. Singalapha mthomshana. Ngiyabonga Ntotsana. Lala nje khona. Hey. Ninjani vele mfana wami? Hayi no ngiyaphila mina. Ngafisela nini? Impilo iyancengeka mfana wami. Yenza into ekabadala. Awu, lana kuhlala mina ngifa nje ngoba ngikhanza nje. Ngiyabona Ntotsana. Pholo lekumbise kangaka usongekile yini kubhlungu mfana wami ngoba yabonakala ukuthi awusiye lo hlambulukako kuyini inkinga yakwaliwe. Hayi nani kude ngihlalele nje. Ngihlalele but ubukeka nje umuntu oncenekile noma lo nithi inkinga Nkosi yami. Ngabe kwentekani ngaphela sesibazala thina sisiyayadi lendlela. Mangabe unenkinga usho ungathi bulala. Hayi. Ngikinganyana nje letincane. Ncane nje. Tincane. Yeah. Utingakwenda usubambe isihlahla. Eish. Sisi wami solahamba la ekhaya man. Eish indlela la iphilako nje hayi ngathi ayisiyo man le ayikhazi. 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 Ikwanje mfana wami. Solo nje ahamba la nawe uyohlala lela hlala khona nje. Eyiphila nje lenye impilo lengasiyo lenhle man. Imali nje imali la isebenzisako nemali la yanginike yona nje imali nje ngathi imali nje noma ngathi ebugebengu nje vele ayi manje kunenkinga ke mfana wami lokukhona la lokukhulu ofuna ukunaka nakuyala mina ngimzala nakuyala mahala ngeke ubhadalise imali uyevakazi lo futhi ukunaka ukuthi sisi wakho uyakhathalela uyakuthanza uyakunaka ngisho yebo wathi kahle ukuthi sisi wakho akasiyo umntalo wakho naka ngemali le wrong manje usho ngani ukuthi imali i-wrong la lo futhi ukwathi kamazini wonke umuntu unabe khona kuzamaka ngetandla takhe lotangenisa imali yebo endlule lapho wena nje umsemncane usenenhlanhla wena kumathuba asemanenge thatha imali uyonke nabakuphi uyeva kambe yona le mali le bangipha yona le uyisevele imali uvule ko business ana kwakho lomhula abantu bafuna ukudla la kube nemasaloni ukhona ukuthi leyo mali leyo uyakhona ukuthi ukhona ukuthenga inkukhu ukhona ukuthenga imboti uthenga inkomo wakhe ekhaya unaka ekhaya ufunze ukutimela hayi kubangizimkhamisa nje wagatha kuphiwa njengenja akusikahle mfana wami ngikutshela mina iqiniso lekuphila uyangiva kambe ngamanye amagama usha usile mali angiyisebenzise lelo bantu awusunaka ukuthi imali ingene njani imali dethi akufuni wena lokho ukuthi wena bayakunika ukuthi naku singosifaka emlonyeni ngoba phela nabo bantu batawudzina kusasa kufuna kube khona lo takho ukuthi uphile nawe kusasa nelikhaya laki njengoba na utele nje utele umfana wathi ukuthi likhaya liyavuka kepha lenine nathi uthiwa ngathi icela ungaze kuphiwa akusiyo impilo la dolobheni lana ngonke umuntu udla tuktuk takhe hayi ngiyakufa mina lokutsala hayi ngiyakufa kuhle ke mfana wami nangabe uyangiva ngethemba ukuthi akuthatha lokugcina engqondweni yakho ukuthi kusasa ukusebenzisa kutakusebenzela impela utawuphumelela empilweni hayi ngidakwenda njengobusho kusho ukuthi le mali sengidayisebenzisa futhi ngalokukhulu ukukhululeka ngento njengoba ungitshelile mntotsala ngiyabonga emagama akho cha kulungile ndotsana nami asengithatha indlela mani seluthe lihamba ngisayangisheya ngiyobuka ukuthi inkomo tababe cha kulungile ndotsana ngibongile okay usala kahle siyabonga kakhulu
Kunjani amani? Ngiyaphila anjijame. Ngiyaphila nabawa kubakhutla ngaka kundenjani ukhutha? Angimathi futhi angenelani. Awushophe nokongenelana naye. Angimathi angenelani uyathi nje angenelani. Hayi wona amani. Ngikhuluma nawe ubhizi ukwahlatisana nemali yakudla ngempama mina. Hayi bencane ani. Angimathi futhi ukuthi kuphi futhi angenelani. Mhlawumbe ubuyelele la uyachamka khona. Usho ukucina usho njani? Angase ngimbone selokusile mina ngiyanisela ke nyalo. Ukwamshayela yini? Khanda. Nami seninemalanga ngambona. Angase ngamshayela. Yini yengathi nina naye ani funa ikuvana. Awunakala manje ngikhuluma nawe. Ani. Angimathi. Ungangibabheli ikhalo mfana. Angimathi ukuthi ukuphi futhi angenelani. Ende kubuyelela la chama khona. Enzaba yakho naye lokusinile kanifani. And futhi Solomon andifuni ukuvana. Nibani babendvodza yini? Uyeva kana Naloko angikwade angikwadiwa ngini. Asho utshelwa ngimi antwakho. Baba kho wangitshela ngalomphana akhe la bekahlala emankayani. Umphana la ahathi. Kepha mina uzange songitshele ani. Besingekho sidingo salokho sengikutshela. Wabela ngiyakwathi ningqondo lelikhulu. Uyaphi ke ani? Ngiyaphi? Ngisahamba. Uba mfuni. Mina ngimali. Bye bye. Iyobanjwa ngileshone nayo njalo ngabo lesithathu nase kubumbene insimbi yesiphohlongo ngizambama. Ukuthi nophi makwabo. Bipinza iphindwe ngemasondo nase kubumbene insimbi yesihlanu sihamba uze ungaphuthelwa. Iyobanjwa ngileshone nayo. Abekhona uNkulunkulu esontweni. Naloko nje bosathane sebafuna kuphazamisa vele. Hawu botsha behluleka. Ngoba saqhubeka sabakhona ebukhoneni bakhe. Bahlala bakhona phela vele bafuna labakholwayo. Yebo babesifunza. Manje imake kusama ngathi utayithatha kanjani lapha manje kunindzaba la. Ngibuka lesimo nje lenhlala naso nahlanze ekhaya manje kusama uyathi uyalidzinga hlombele ekhalela nawe ukuthi hlombele ekhalela kanjani lo tawusina ubuhlungu dudude khona yabona so bengicabanga nje ukuthi ngabe Nkosi yami hayi kabi mhlawumbe nangamane ngibe iroloni yakho iroloni ngilahlekile mina nyalo sifunza yilo ke iroloni usho ukuthi ude ngithi iroloni mina kokusule emakhwapha no angisho njalo sengisholo ukuthi mhlawumbe uyamdzika umuntu ofanana nathi bosifunza ukuthi nase kunetimo lethi nje ukufuna ukuthi nawe cha lithuthuthe khona ngichamuke nalo mshitshana ngalo ndlela ngeke azabone ngani yebo makhelwane oh yebo ma njani siyaphila makhelwane njani awu siyaphila baba sifunza ubuyapi makhelwane ngibuya edolobheni khona baba sifunza solongagcine sonibene kuhamba njani oh ngiyabonga mabe yona Nkosi yami ihamba kahle bokusa ukhona usekhaya makhelwane namhla kayitshwaleni manje kukudzinga bona lokho ukuthi sihlanza kaye etshwaleni sohlala umgadzile ke wena ukuthi ihlanza kaye etshwaleni awunayo vele ngidrama queen lo cha Nkosi yami ina ugcwele kahle manje ngiyabonga baba sifunza hey kunama Brazilian ngiyabonga baba sifunza ukuthi Brazil lenje lo ngathi ukubuthela phaka kuthiwa ngadoba basa kubuka ngathi ligqolo sifunza libodati indvo manje leligqolo lenjena hayi phela ngibamba basho kahlanze yesimo kelwane wathi uthatha yini hayi umukhulule manje ngicazwa ukubona baba sifunza nje yebo amgcina bekumnandi bekumnandi vele bebukhona bukhona abantu udawuphinza ubuye yini baba sifunza esombeni emakhelwane ungakhuleka usikhanze sikhuluma na baba sifunza angizivele bothambeni sicela kuchubeka sinelidzaba lethu lesicedzelako sichubeke sikhulu noma ke sofuna ngikushiye nasifunza kuchubekele bengikhuluma naye ngoba ngikwathi someleni mina lana cha phela baba emakehlanze
Yebo vele ngimakehlaza kusini. Hayi ndanibona. Yebo. Ulungile mama. Mina ngisamathi sekwende nje sophika ukubhambatha esifunza ubovula la. Bafathi laba ngabantu uthatibona. Abadlali bafana. Yebo baba. Sithinde yami. Iphi yakho manje? Lethi Nkosi yami phela nami nginalo ukuthi phela mama. Mina nginenvoto yathi sifunza. Phela sitawufika ngemathunelo kabi lo. Angifuni mina. Mhlanze. Utawubona njani? Ngafunga kuhlanze sifunza nami sokucala lento ngicela ukukushiya. Nginenvoto yami ngingashada uyeva. Nangabe wona ungathatha umfati uthembe ukuthi udawudla abafathi bebantu cha angikho lapho mina esifunza ayisiyo le ndvelo yendako futhi ihlanze aboke akuve lokuthi umngane akho uhamba ngemuva ngiyakutshela utawubona Nkosi yami vele kuyangalela kodwa nje mama nacabanga incinga inhlito yakhe mhlawumbe utaba ngcono hayi kulungile I feel so good, I belong to Jesus. I feel so good, I belong to you. I feel so good, Papa. I feel so good, Mama. Hallelujah, oh Lord, amen. I will not ukiano Jesu. I will not ukabanayena. Hallelujah, oh Lord, amen. Zipintombi zikielu Jesu. Zipintombi zikiena yena. Zipintombi hallelujah, oh Lord, amen. Zipinsizwa zikielu Jesu. Zipinsizwa zikiena yena. Zipinsizwa hallelujah, oh Lord, amen. Ay, umnandi. Ay, umnandi. Ay, umnandi. Sunday school, ekielutes. Sunday school, yena. Sunday school, ekielutes. Aibo, asap. Dikhohlokoko bekielutes. Dikhohlokoko bekiela yena. Dikhohlokoko bekielutes. Hallelujah. Bapo baba bekielutes. Bapo baba bekiena yena. Bapo baba bekielutes.